Ase amarieta nkorokwa Paul Nyamweya Nyang'ute, inche nomorandia korwa ase ensemo eye ya Gusii iga iga, nigo nare koira ribaga eri iga naende gokwanera abanto baminto ba Gusii na Kenya yonsi engima, banyare komanya ng'a chingaki echi twaikire nchibwate challenges chinyinge. Buna bono ekero obochori bogendererete aria ase ensemo ya Olkalau, ebinto mbire togendererete korora biangasirwe ase media bikorokia ebikorwa ebibe mono. Enamba entang'ani, amang'ana ya voter bribery yaani okorwa amaaki gochia ase omoaki ekura, biarorokanire bire open. Na ebinto ebi iga koreng'ana ne katiba igo bire mamincha, nigo IEBC yonsi ebwate richiko rigokana, lakini ekero okorigereria IEBC nigo enga ng'a tebwati nguru, igo okorora ng'a IEBC yoka tiyetenenereti eywo ekorokwa independent, lakini bono ring'ana independence yabo ntoyerochi ase ere. Amang'ana aria agenderete Olkalau, nigo agenderete koorokia ng'a nonya na amatuko are motwe ntori gochi gotwara obochori bwa obosibore. ekiagera okorua amahaki kwarorokanire mono. Nare gosaba abanto baminto, eseguri y'eserekari na abanto bare isiko y'eserekari bakoboria chikura, barorokanire ng'a banchire ring'ana riokorua amahaki, inwe karu nyora chibesa, motumeka chibesa echi ng'a ning'o mogochi gochora. Korende morigererie ng'a moraiki orabe omuya. Chibesa kararete ne chibesa chiaito, chibesa nintwe togoakana etax chiegwe morie, lakini nchiba ng'a nachi chigochi kogera mochore omonto. Igo amang'ana aria agendererete iga aria abeire buna ekerore kegotoorokereria.